Hello everybody, I'm Xhosa Taigane Ugebe. Welcome back to my YouTube channel. So today I have exciting news for you. I'll be pranking Umama Xhosa scholarship challenge. So I don't know how she's gonna react. I know that she's a crybaby and I believe that she'll stop me. I don't know, but we'll see. Let's get right into the video. Ngolwethunan ezibabe ndithembisileke ngathi ndizobuya ke nomama sikula challenge scholarship. So manje 20,000 na. Imagine best of man 20,000. Amaciko. Xala amaciko kubusithi amacila imali osesasivote. Hayi bakayikhuphi wethu andiyazi bakwenza kantoni sonke siyakhala. So ke kwathiwa into bana mandikhethe umuntu endizawuthetha ngaye, umuntu endijonge kuye ondinikeza ondikhuthazayo apha endleleni. Ndacinga ke ubana apha ekhaya ngumama notata. Qha ke utata akekho ngoku, so ndiqomba okay no, let me just take umama and ndithethe ngaye so that naye andive. Uyafuna usizazi sibonga ubani? Cela ke umama azazise. Hayibo bathetha. Ndingumama Taigane ke mna ke mama acebisa sinisiwe nyamthanda uThixo. Okay, uthe kuba msinzi nami ndinandisinisiwe. Okay, ndizawuthetha nje into eziyi-3 asithike. Okay, ndizawuthetha bethinani into eziyi-3 ezintathu ke ezindenza uba umama ndimthanda. Okokuqala, umama uyathengisa and laa mali athengisa ngayo ke uye ayisebenzise ekusisapoteni ngoba utata Xhosa yekile ukuphangela. Sikhule kakuhle wethu ndingatsho apha ekhaya ngoba zange silale sinye. So laa mali athengisa ngayo ke siye siyisebenzise ekwenzeni igrosari, sifumane into esizifumanayo nemali kutata ayifumanayo siye sincedakale. Enye into ke neziba ndimthande. Okay, so ndisayikhathela ndawo. Enye into yesibini enye into endenza ndimthanda umama ke. Enye ke izinto ezindenza uba ndimthanda umama. Okay, siyabonakala kahle. Okukhuleni kwethu ke wayethengisa i-drugs. Hayi ngomnye Hayi mama. Wayethengisa i-drugs. Ubhuti wethu kwalo ubhuti ekuthiwa nguNeba. Ugqirha. Ubhuti imali e-drugs. Okay, so that's fine namhlanje sine utata munebhaki sithenge laa mali e-drugs. Wake wabantu. Wake wabantu. hayi ndovasa Ungazawuphuza 20,000. awutaqoka ke Sawuphuza 20,000. utaqoka na Awube maxoxa inyani nje. Okay, ndiyaxoxa bethu na. So ke enye into eyakhumbula kwami ngokwethathe imali. Utata. Yekuna uhlaba utata wathi bangamnika imali. Uzamhlaba. Thank you, ayinhleki guys, tata waya esibhedlele. Walala esibhedlele ke inyanga. Andithi mama. ewe Wamhlabile. hayi Xhosa ayikho nto senzayo. Thank you. Okay, khona umntana othiwa nguNyameka. Naye wamthatha wamseJobe kwathi makayethengisa ngomzimba phaa eJobe. Wenze babuye nemali. Then sesafumana imali kanjalo ke. Njengoba ubona apha ekhaya kukho isilingi sincedwe ke laa mali kaNyameka wayethengisa ngayo ngomzimba. Andithi mama uyakhumbula? Siyadlala khona ke baba uzazi zonke into ndizithethayo ngoku. Seyincama le 20,000. Ezininzi kaloku awungixeleli uba ndithi. Zange uthengise drugs ke ngoku. Hey, ayisawuphosa i-20,000. Okay, okay. That was it guys. I was pranking umama. I was pranking. Siyadlala siyabudlalisa nje kule video. Xa ufuna ukubona uzawureacta kanjani uzawuba njani xa senzileyo. Bye guys. Bye.